Ich habe gerade fertig, ja, gebeten. So, heute ist Freitag. Das heißt, ich muss auch Freitag beten. Okay, so, hier ist unsere Hausaufgaben. Aufgabe 6 und 7a, ja. So, vielleicht können wir direkt antworten. Nummer 6, 1 und 2, Rini. Kein Problem. Du, 1 und 2. ah, eins und zwei, Sieg, ja, 6, Aufgabe 6, Nummer 1 es, und Nummer 2. oh, ich kann, ich kann mich nicht entscheiden. Gimana bacanya? Ich kann mich nicht entscheiden. Ja, entscheiden. Gut. 2. Kein, kein Problem. Du musst dich nicht entschuldigen. Gut. 3, 4 und 5, Andrea. Ben will sich mit seinen Freunden treffen. Eva erinnert sich nicht gern an die Schule. 5, auch 5. Oh. Wir haben uns sehr auf den Urlaub Gefreut. gefreut. Okay, gut. 6, 7 und 8, Felisa. Mic-nya masih off. Was ist los? Warum habt ihr euch geärgert? Mhm. Die Gäste haben sich gut unterhalten. Mhm. Was nehmen Sie? Haben Sie sich entschieden? Gimana bacanya? Entscheiden. IE bukan EI. Oh, entschieden. Ja, ja, gut. Dankeschön. Alle Antworten sind richtig. Dankeschön. 7a, Nummer 1 ist, okay, Nummer 1 ist schon geantwortet. Nummer 2, Emilia. Zwei. Mhm. Dieses Wochenende Dieses, dieses Wochenende habe ich nicht viel gemacht. Ich musste mich ausruhen. perfekt, gut. Nomor 3, Nur. Nummer 3. Gestern habe ich einen gesehen. Wir haben uns lange unterhalten. Unter, Unterhalten ya. Unterhalten. Halten. Tetap bentuknya, tidak ada perubahan. Oh, itu kenapa ya, Her? Karena ada contoh yang saya lihat sebelumnya dia pakai unterhalten. Ya, kalau yang sebelumnya yang mana contohnya? Kalimatnya bisa dibaca? Yang eh, di contoh-contoh soal yang kemarin dia pakai wir haben uns bla bla bla, dia pakai unterhalten di belakang TET. Nah, mungkin di situ saya yang keliru. Yang benar adalah Unterhalten, ya, tidak ada perubahan. Oh, Kalau makanya. yang perfectnya, dia menjadi Unterhalten. Mungkin bisa diperbaiki yang kemarin ya. Oke. Oke, nomor 4. Anu, Herr, Ya. Nummer eins, ich habe mich total gelangweilt. Mhm. Yang 3 nggak berubah Unterhaltennya. Ya, Kan wir haben. ya, itu sebenarnya gini, Rini. Jadi tergantung pada verbennya. Jadi ada verben kayak Langweilen. Ini kan apa istilahnya? Verbennya harus diubah dan harus menambahkan ge, terus ditambahkan t. Tapi juga ada yang verben yang tidak ada perubahan. Contohnya Unterhalten. Jadi bukan tuh untergehalten atau bukan geunterhaltet atau bukan unterhaltet, tapi Unterhalten. Dia tetap bentuknya. Memang ada beberapa case atau beberapa kejadian atau beberapa verben yang dia tidak ada perubahan.
Bekommen, tetap bekommen. Bukan bekom, tapi bekommen. Nah, Nggak jadi maksudnya nggak jadi Hilton perfect. Hilton Unter gitu. Nggak jadi. Oh, Alasannya apa ya, Herin? maksudnya tren tren Nah, bare, tren bare uh-uh. maksudnya? Nggak jadi dirubah bentuk, bukan infinitif gitu. Kan haben. Ya, ya. Ini kita yang pertama saya tegaskan, ini kasusnya adalah perfect, ya. Kasusnya bukan kasus tensesnya. Kejadian itu perfect. Yang seharusnya kalau kita belajar pasti ada misalkan ge-nya atau enggak Ya. misalkan dia ada perubahan akhiran. Tapi ada juga namanya spesial kasus di mana dia itu verbennya tidak berubah. Contohnya di sini unterhalten Oh, gitu. Selain Unterhalten ada namanya bekommen. Nah, bekommen juga tidak berubah. Ich habe eine Informationen bekommen. Bukan bekommt, bukan ah, gebekommen, tapi tetap bekommen. ya, Oke, Dilendang. bitteschön. Oke, Berarti yang ketiga, Her, dia bentuknya present ya? kenapa bisa Yang present? tiga tuh, wir haben uns lange unterhalten itu bentuknya present atau bukan Bentuk perfect? bentuknya perfect tadi saya bilang, saya tegaskan. Di sini bentuknya perfect. Nomor Kenapa? tiga. Nomor tiga bentuknya perfect juga. Iya, semua. Ini nomor 3 ini, gestern habe ich Eileen gesehen, wir haben uns lange unterhalten. Itu bentuknya perfect. Unterhalten. Present dan perfect sama gitu. Sama, benar. Iya, Yang particip membedakan tuainya kan. ya, partisip cuanya sama, yang membedakan ini ada haben. Ingat, kalau ada Haben. haben itu Iya, bukti perfect, kalimat perfect. iya. Walaupun dia akhirannya sama, maksud saya dia bentuknya infinitif, ini termasuk perfect. Karena yang tadi saya bilang, ini pengecualian. Jadi tidak semuanya harus dirubah. Ada pengecualian, verben, seperti itu. Oke, oke. Nomor 4, bitter ya. Ich möchte mich für die Einladung zur Party bedanken. Nah, ini juga bisa dilihat. Oh, enggak. Bedangkan ini bentuk infinitif ya. Bukan perfect. Good. Nomor 5, Andrea. Das ist ja bold, dass sich die beiden Kollegen immer streiten. Gimana bacanya? Yang mana? Eh, Verbennya. streiten. Streiten ya, bukan stray tapi streiten. Dass sich die beiden Kollegen streiten. Gut. Okay. Habt ihr Fragen für diese Hausaufgaben? Her, ich habe eine Frage. Her, untuk kata-kata yang kayak spesial tadi Her bilang itu ada berapa banyak ya Her di bahasa Jerman? Itu sangat banyak. Udah sangat banyak ya. Kalau di A1, A2 itu ya nggak terlalu banyak. Tapi kalau misalkan udah masuk ke B1 itu sangat banyak dan menurut saya kita tidak bisa, bukan tidak bisa ya, agak sulit untuk menghafalnya gitu. Tapi yang kalau misalkan di A1 dan A2 itu misalkan udah menemukan nih ada kata Unterhalten. Nah, sekarang ditulis berarti Unterhalten tidak ada perubahan. Selain itu bekommen, bekommen juga tidak ada perubahan. Nah, itu. Untuk banyaknya ya banyak kalau menurut saya. Karena saya lihat di level B2 atau C1 itu ada beberapa juga yang verben tidak ada perubahan kalau diubah menjadi perfect atau particip cuainya. Seperti itu. Oke, dan ke Her. Girna. Oke, keine Frage mehr ya. Oke, jadi sebelumnya saya mau jelaskan dulu. Sebenarnya hari ini saya itu ich plane eigentlich für diese Klasse heute dann die neue Kapitel 5 zu anzufangen. Ja, aber das hängt von euch ab. Wie wie findet euch? Wie findet ihr? Ist das okay? Soalnya kenapa saya mempertanyakan karena kebetulan saya tadi tanya teman-teman saya yang ngajar juga, mereka di minggu ini menyelesaikan Kapitel 4. Nah, kalau teman-teman memang mau memulai langsung ke Kapitel 5 atau istilahnya langsung lanjut ke Kapitel 5, das ist okay. Ich habe schon die Materialien, aber wenn ihr vielleicht
bleibe hier in Kapitel 4, das ist okay. Vielleicht machen wir Games oder vielleicht einen Film sehen. Ist das die Vorschläge? Wie findet ihr? Gimana saran dari teman-teman? Kalau itu, kalau dari saya yang itu yang soal-soal di hubungan itu Di hubungan yang mana? kan ada kursus ada hubungan. Kalau kalau kita mengerjakan itu maksudnya dibahas bersama-sama. Kan ada Tapi kayak hubungan ya di kapital se- 5. setahu saya sudah masukkan materi yang di hubungan juga untuk latihan dari masing-masing materi. Apa ada yang belum dibahas ya untuk setiap materi yang udah kita pelajari? Maksud saya itu kan kayaknya tidak semua ya, Hera, ya, yang di Iya, hubungan misalkan per kapital. yang Cuman ber bisa dibilang sampelnya saja kan? Kalau setahu saya mengambil soal-soal itu berdasarkan materi yang diajar. Misalkan refleksif, saya ambilkan semuanya. Saya tidak tahu apakah yang lain juga mengira itu sampel atau sudah semua ya untuk setiap materi yang diajarkan. Misalkan kayak tadi refleksif, itu apakah sampel saja atau gimana kalau teman-teman cek yang lainnya? Bagaimana yang lain? Maksudnya Frau Nursam kan Her ada ngambil misalnya contohnya saat nomor 4 ini ada sampai A B C D E. Nah, Mhm. kami cuman misalnya ngambil 4 A B. Nah, yang C sama D ini nggak Her bahas. Nah, si Nursam maunya kita bahas yang nggak dibahas di kursbu itu, ubungsbu itu, Her. Oh, berarti ya sebentar saya cek. Itu berarti materinya tapi masih berhubungan dengan refleksif begitu. Atau mungkin konteksnya Iya, lainnya. iya, yang masih berkaitan sama materi di kapital ya. Tapi terserah sih bagaimana bagusnya teman-teman yang lain. Ya, ya. Jadi saya tuh mengonsep materi, tapi ini kalau ini metode saya ngajar ya. Jadi saya mengonsep itu materinya saya hubung-hubungkan kayak saya campur. Jadi dari kursbu dan ubungsbu. Memang ada bagian-bagian yang tidak saya masukkan karena harapan itu bisa dipelajari mandiri. Tapi kalau Ya, misalkan sekarang mau dipelajari, ya silakan saja. Gimana yang lainnya? Visit S by euch. Mhm. nggak tahu mau nggak yang lain kalau dibahas di luar sama Heroni gitu. Kan sudah ada contoh gitu, mungkin bisa ngikutin gitu. Yang lain atau harus juga kan? Kalau saya cenderung Ya, maju. oke. Kalau yang lainnya bagaimana? Heeh. Silakan disampaikan. Ria, Emilia, Andrea. Ini kalau misal hari ini maju ke Kapital 5, berarti hari Senin kuis Kapital 4. Kuis Kapital 4 dan mungkin bisa kuis juga materi yang sudah dipelajari di Kapital 5. Nggak masalah sih kalau aku kalau maju ke Kapital 5 hari ini. Kapital Coba 5 tentang apa ya? Leben Kapital in der Stadt. Mhm. Materinya maksudnya tentang Materinya itu gramatiknya tentang apa? Adjektif Leben, Deklination, Präposition ohne, und mit, dan konjungtif zwei. Di Kapital 5 ada lebih lebih padat materinya. Gimana? Ya, aku Kalau sih misalkan maju. kita banyak gimana? 5. Oh, Iya, mulai dicicil ya jadinya. kalau yang 4 ini kayaknya analog soalnya. Nih, Frohlich, Benar. traurig, ärgerlich, gestresst. Coba Iya, dibuka dulu, dilihat-lihat tuh. Tuh, Frohlich, Perspektif, wichtig, billig, lang, froh, einfach. jadi Mirip-mirip gitu loh. iya, itu makanya saya alasannya kenapa saya Heeh, tidak bahas karena saya itu berharap teman-teman juga kerjakan yang ada di bukunya gitu, kerjakan yang ada di buku Ubungsbu. Saya mengambil juga bagian dari Ubungsbu, saya relatedkan dengan materi yang berkaitan, kayak misalkan refleksif, ya, saya ambil beberapa latihannya. Sedangkan yang lain kayak misalkan temanya misalkan kayak tadi Gefühle. Nah, itu teman-teman bisa kerjain karena sudah pernah belajar tentang macam-macam perasaan misalkan. Tapi kalau misalkan mau dibahas pun itu tidak masalah karena kebetulan sekarang waktunya senggang. Artinya kita bisa menambahkan atau istilahnya mau melompat lanjut ke capital 5, das is okay. Karena yang saya bilang tadi kita balikkan ke teman-teman maunya gimana. Sebenarnya saya tadi kan maunya langsung ke Kapital 5, tapi saya tadi tanya teman-teman saya, oh ternyata mereka masih di Kapital 4 begitu.
Ya, suka-suka. Ya, jadi kita sesuaikan sama teman-teman. Kita Mm-mm. berikan kesempatan. Soalnya kalau hari ini saya tadi udah buat evaluasi untuk materi refleksif, kemudian saya juga tadi rencana untuk mengajak tadi materi untuk nonton film. Jadi kita belajar dari film untuk nonton, terus jawab pertanyaan seperti itu. Dan di akhir nanti kita akan melatih kemampuan menulis. Jadi teman-teman saya minta untuk menulis apa misalkan teks seperti itu. Terus nanti harus memasukkan materi yang sudah diajarkan. Misalkan perfect atau misalkan refleksif verban. Jadi digunakan tuh teori yang sudah dipelajari dari kapital 1 sampai kapital 4 dimasukkan ke dalam teks. Tapi kalau misalkan mau masuk ke kapital 5, das is auch okay. Ya, das is egal, mir is egal. Saya terserah. Gimana tadi keputusannya? Kalau Empat saya aja deh, yang yang Her tadi banyak nggak masuk. Mhm, yang ya. bilang tadi kayak nonton film, terus kami Ya, buat kalimat itu dari kapital 1 sampai sekarang nggak apa-apa ya. Kalau saya setuju. Oke, good. Di Andra? Egal. ya, Ya, miris oke. egal. Oke. Oke, good, danke ya. So, saya butuh itu. Jadi pemahaman atau persetujuan juga. Supaya kita sama-sama enak. Oke, so das heißt, wir wollen dan mein Plan machen. Ini kita akan laksanakan yang sudah saya rencanakan ya. Mein Plan. So, here is dan zuerst zurück zu unserem Buch. Ihr habt schon das PowerPoint vorbereitet. Kita tetap balik dulu ke Kapital 4. Sebentar. Okay, here. Ja. So, wir haben schon eigentlich über weil, das und wenn lernen. Ya. So, sebentar saya besarkan. Bisa dicari dulu halaman yang bagian ini. Kita sudah belajar tentang kata hubung while, kata hubung das, dan kata hubung when. Ya. Sekarang kita coba untuk menganalisis kapan kita pakai when, kapan kita pakai das, dan kapan kita pakai while. Ya. So bitte arbeiten Sie die letzte Aufgabe hier im Kapitel 4, weil das oder wenn ergänzen Sie. Ya, jadi hanya mengisi kekosongan ini. Und dann bitte schreiben Sie die Sätze zu Ende. Silakan lanjutkan kalimat ini. Jadi setiap orang buat 3 kalimat dengan while, dengan das, dan dengan when. Ya, boleh temanya bebas. Oke? Ich gebe euch dann Zeit 3 Minuten für diese Aufgabe. Dann besprechen wir die Ergebnisse. Bitte schön, 3 Minuten.
Okay, noch eine Minute. Okay, lass uns zusammen antworten. Nummer 1. Zwei, bitte Emilia. Felix sagt, wenn er nie Angst hat. Felix sagt, wenn er nie Angst hat. Oke, saya tulis dulu. When. Zwei. Er ist traurig, weil Mona ihn nicht angerufen hat. Drei. Weil Mona ihn nicht angerufen hat. Nomor 3. drei. Mhm. Wenn er traurig ist, spricht er immer mit einem Freund. Gut. Vier und fünf, Ria. Felix hofft, dass die Prüfung besteht. Mhm. Fünf. Was macht Felix, wenn es nicht schafft? Okay. So, Nummer 1. Wer hat andere Antwort? Das. Ya. Nomor 1 is das ya. Ingat kalau misalkan Ria berkata bahwa, nah berarti butuhnya das. Ya. Kalau misalkan konteksnya gini, er is traurig, dia menangis. Nah, pasti bertanya, kenapa dia menangis? Nah, ya, agak agak sedikit rancu. Hati-hati. Oke, jetzt wollen wir zuerst diese Sätze besprechen. Ich möchte zuerst den Satz von Andrea lesen. Yang mana, Her? Diese Aufgabe. Langsung bikin on the spot, Her. Oh, belum selesai. Belum buat. Belum, belum. Aku kira yang atas doang tadi. Oke, oke, oke. Silakan dibuat dulu ya. Rini, bist du fertig? Oh, I'll try. Ich Saya, möchte probieren. ich möchte probieren. Ya. Ich bin müde, while ich nicht schlafen. Oke, good. Verbannya masih salah. While Uh, ich. ich, äh, ich nicht schlafe. Nah, while ich nicht schlafe. Good. Nummer zwei. Oh, bukan tiga. While tiga ini satu-satu berarti ya. Oke, oke. Ich hoffe, Ya. ich hoffe, dass äh, ich, ich hoffe, dass ich kann schon Deutsch sprechen. Oke, sekali lagi. Ich hoffe, dass. Ich hoffe, ich hoffe, dass Mhm. ich kann Nah, schon apakah kannya Deutsch di situ? sprechen. Apa? Iya, Apakah kannya di situ? Ich kann. lempar ke Das. belakang ya. Ya, lempar ke belakang Saya, langsung. saya kebalik, infinitifnya saya lempar. Berarti, Ya. oh, eh, ich hoffe, ich hoffe, dass äh, ich, ich, ich schon Deutsch, ich spreche Expressnya Deutsch. juga di akhir. Expressnya di akhir. Semua verben dibawa ke belakang. Oh, ich schon Deutsch
Sprechen kan. Nah, Sprechen apa? kan. Nah, perfect. Sekali Sprechen lagi. kan. Sekali lagi. Ich hoffe, dass äh, ich schon Deutsch sprechen kann. Nah, good. Nomor 3, kannst du probieren? Ich bin froh, while Bukan while. ihr, when ya. Ich Nah, bin froh, äh, when ini apa ya? When ich sudah mengerjakan PR. ya, berarti apa? Pakai Ich, perfect. hmm, When ich die Hausaufgaben when ich this house of Gaben mengerjakan apa ya? Machen. machen. Mah, sudahnya dulu. Hmm, mah, hat, hat machen, mah, mah. Aduh, balik-balik deh. Kalau When, hal Mhm. Kalau buat kalimat perfect jangan lupa makannya diubah ke particip cuai. Particip cuainya makan apa? gemak, Gemah. Good. Habis gemah baru ditambah verben habe. habe. Nah, coba. Ich bin, ich bin froh, wenn ich die Hausaufgaben gemacht habe. Ya, fertig gemah habe. Oh, fertig gemacht habe. Oke, noch einmal bitte. Ich bin froh, wenn ich die Hausaufgabe fertig gemacht habe. Ya, Kebalik ya? good. Benar-benar. Oh, betul. Jadi habennya nih paling belakang. Sama kayak modal verben. Modal verben yang di paling belakang. Dan dia yang dikonjugasikan. Bukan expression. Bukan expressionnya yang dikonjugasikan. Karena kalau pakai modal verben, expressionnya sebagai infinitif. Jadi modal verbennya yang harus dikonjugasikan. Expression kan. Tadi sama juga. Kan. Gemah habe. Jadi gemahnya karena Gemacht particip cuai. habe. Ada Habenya. Mhm. yang mode verbennya di tengah terus infinitif di belakang itu apa ya? Lupa. Ya kalau biasanya itu kayak misalkan mau bilang ich muss die Hausaufgaben machen. Nah, itu nominatif ya berarti. No, iya, Itu kalimat kalimat-kalimat biasa. kalimat biasa ya. Jadi kenapa dia di akhir? Karena kita Oh, iya, menggunakan iya. kata hubung ini Kata hubung. while, das, when. Well, Kalau das buat when. kalimat biasa, ich will Deutsch lernen. Nah, tapi kalau misalkan pakai kata hubung, berarti misalkan ich bin Roni. Oder Mm-mm. vielleicht sebentar. Ich mag Deutsch, weil ich in Deutschland leben möchte. Bisa Lengkap, membayangkan? lengkap. Ich mag Deutsch, weil ich in Deutschland leben möchte. Jadi leben möchte dibawa ke Hmm. belakang. Jadi kalau misalkan tidak ada Nebensatz, tidak ada kata hubung, ya sudah berarti taruh di posisi kedua yang paling akhir infinitif seperti itu Lawannya dengan nominatif berarti ya nominatif eh, moda verben dulu katanya terus infinitif. Kalau di ini belakang. infinitif yang terus si moda verbennya yang di belakang tapi infinitifnya dikonjugasi yang while Yang does mana? when apa Tidak kebalik saya. dikonjugasikan. Infinitifnya tidak Oh, dikonjugasikan. langsung ya. Yang dikonjugasikan itu modal verbennya. Oh, moda verbennya ya. Ya, infinitif ya Kalau tetap. kalau yang nominatif juga moda verbennya ya. Ya, benar. Yang modal verbennya. Jadi Ich kann infinitif. Deutsch lernen. Oke, kecuali dia pas perfect sama present yang itunya berubah menjadi particip suai. Ya, benar, benar. Oke, Kalau perfect, perfect yang pakai particip ya, cuai. ya, yang perfect. Oke. Tulis dulu. Thank you, Iya, Wilendang. betul-betul. Itu ya. Eh, Kadang-kadang dia soalnya mirip ya. Jadi kadang-kadang kita mikir, loh, tadi dia posisi modalnya di kedua, kok sekarang di paling akhir? Nah, itu tadi. Kalau kita ingat, semua itu disebabkan oleh model kalimatnya. Kalau model kalimatnya biasa, maksudnya tidak ada kata hubung. Ich will Deutsch lernen. Kalau ada kata hubung, maka itu harus hati-hati, ya. Karena kalau di Indonesia kan tidak ada aturan.
Semuanya bisa ditaruh di mana-mana. Verben ditaruh di kedua, di ketiga itu tidak masalah. Tapi beda sama bahasa Jerman. Oke, jetzt die Sätze von Ria. Tiga-tiganya itu. Genau. Ich bin müde, weil ich viel Arbeit habe. Nummer zwei, ich hoffe, Bentar, gimana? ich bin müde, weil ich viel Arbeit habe. Oh, ich viel. Okay, gut. Ich viel Arbeit habe. Gut, Ich hoffe, dass ich nächstes Jahr nach Deutschland fliegen kann. gut. Nummer drei, ich bin froh, wenn ich endlich Deutsch sprechen kann. Nah, gut. Perfekt. Danke, Ria. Die nächste bitte nur. Der eine Sätze bitte. Äh, ich bin ich bin müde Müde. müde, while äh, ich ich nih ich nih äh, ich nih meinen Freunden anrufen ich habe. Nah, di sini menggunakan habe. Artinya kasusnya akan menjadi perfect. Berarti bukan anrufen, tetapi Oh, an angeruf. ya angerufen. Oh, angerufen. Mhm. Ich, Sekali lagi. saya ulang ya. Ich bin müde, weil ich nicht angerufen Apa habe. dulu? Siapa dulu tadi objeknya lupa. Weil ich meine Freunde. Oh, iya, iya, lupa, lupa. Ich bin müde, weil meine Freundin nicht angerufen hat. While oh gimana? Oh, Diubah berarti. ich bin müde, weil ich nicht angerufen habe. Weil ich, Objeknya. weil, Objeknya mana? Masa oh, while saya. while ich nicht angerufen habe. Karena saya tidak menelpon diri saya. While mein Freundin, mein Hast du, Freund, Schwers, hast du schon diese Sätze geschrieben? belum, masih Oke. mengarang. Ya, Coba ditulis dulu, ditulis dulu. ich bin Silakan. müde. Oke. Mhm. Ditulis dulu ya. Emilia, bist du fertig? Bist du fertig? Ya, Oke, bitte. Ingat ya, ditulis dulu supaya tidak ngambang. ich bin müde, weil ich Fußball spiele. Good, richtig. Nomor 3 dulu ya, Har. Oke, Ich bin froh, wenn ich mit meiner Mutter treffen kann. perfect. Nomor 2, gib es. Ich hoffe, ähm, saya mau buat gini, Har. Bagaimana Saya tuh? berharap Mhm. bahwa hari ini lebih baik daripada besok gitu. Gimana buatnya? Hari ini lebih Agak baik dari bingung. besok atau kemarin? Hari ini lebih, kan hopeful itu kan berharap kan, Har? Ya, ya Atau benar, ada, benar. Nggak saya saya harap maksud. Aha. hari ini lebih gini. Hari ini saya harap bahwa hari ini lebih baik lebih cerah daripada besok gitu. Bisa Oke, nggak? bisa, bisa, pasti bisa. Maksud saya Berarti konteksnya. Aha. besok lebih jelek. Iya, makanya itu saya Iya. bertanya. Ah, Konteks ojo. itu. Jadi konteksnya seperti terbalik. Jadi Emilia bilang gini, saya berharap bahwa hari ini lebih lebih baik dari hari besok. Berarti hari besok harus lebih buruk dari hari ini gitu. Oh iya, Harusnya lebih baik dari kemarin makanya Today mungkin. is Tuh. better kemarin. than yesterday. Ya, better than yesterday mungkin. Ya, kasihan Berarti kalau hari besok lebih buruk dari sekarang. Boleh, misalkan ich hoffe, dass heute besser als gestern ist. Ist.
Jadi hari ini lebih baik dari kemarin. Oh, oh berarti atau saya berharap besok lebih baik daripada hari ini. Gitu. Nah, itu boleh masuk akal itu. Kalau hari ini lebih baik dari besok, kasihan. Ich hoffe, dass morgen besser als heute ist. Nah, itu bedanya. Oke? Itu menarik kalimatnya. Baru pertama kali saya dengar ada orang yang berdoa semoga semoga hari ini lebih baik dari besok. Oke, Riris, bitte Riris. Nomor 1, 2, 3. Deine Sätze. Ein, Mhm. eins, ich bin müde, ich, äh, weil ich joggen gemacht habe. Oke, richtig. Gut. Und dann? Ich hoffe, dass äh, wir eine Prüfung bestanden kann. Oh, ya, subjeknya wir. Apakah Wir, kan? können, Nah, noch können. einmal. Ich hoffe, dass wir eine Prüfung bestanden können. Oke, und dann? 3. Dan ich bin froh, wenn ich, ich eine Geschenk, Ein Geschenk, äh, das Geschenk. ein Geschenk äh, habe kann, Haben. haben kann, Nah, haben kan. Bukan habe kan. Haben kan. haben Good. kann. Felisa, bitte deine Sätze. Ich bin müde, weil ich zum Sport nicht gehe. Perfect. Good. Ich hoffe, dass ich in Deutschland gehen. Nah, saya udah pernah bilang, kalau ke Deutschland itu pakai verben apa yang cocok? Masa gehen dengan jalan kaki ke Jerman? Getrap, Fliegen, fliegen, Hah? fliegen. Nah, Ya, fliegen pakainya Felisa terbang. Ya, kalau jalan kaki nanti kasihan kakinya kesakitan. Jadi fliegen ya. Das ich nach Deutschland fliegen kann. Oke, ich hoffe, dass ich in Deutschland fliegen kann. nach Deutschland preposisinya. Kalau in di, kalau nach ke menuju. Okay, Herr. Mhm. Ich bin froh, ich bin froh, wenn ich koche lecker ist. When ich Koche lecker ist. mau bilang apa? Saya senang ketika masakan saya enak. Oh, berarti harus pakai masakan saya. Kalau masakan saya bukan koche aja, tapi Essen, em, sebenarnya kochen itu bisa pakai kochen. Maksud saya kan tadi masakan saya. Nah, meine, mein. meine kochen lecker is. Ya, kalau bilang when kochen lecker is, kalau makanannya enak jadinya. Ya, kalau masakannya enak. Kalau pakai ada masakan saya harus pakai posesif. Meine kochen lecker is. Oke, Andrea, deine Sätze. Hmm, Ich bin müde, while ich stundenlang fahre. While Mau ich bilang stundenlang fahre. Mau bilang abis berkendara jauh jauh gitu berjam-jam. student, Stundenlang. student itu siswa, Stud- mahasiswa. Iya. Apa? Tunde maksudnya. Iya, Stunde. Stunde, Oh, Stunde. Hauer, oke, Stunde. Typo R. Oke, oke. Sekali lagi coba. Ich bin müde, while ich apa tadi? Eh, Die Stunde. Stunde, Stundenlang fahre, fahre. Stunde lang. Maksudnya di sini kalimatnya gimana? Tadi. Mau bilang habis berkendara berjam-jam gitu, Her. Oh, langsung saja bilang while ich lange gefahren bin.
Ah, Kenapa pakai gefahren? Karena tadi katanya Andrea sudah. mm-mm. Karena saya sudah, berarti kan artinya itu perfect. Kalau bilang misalkan karena saya berkendara lama, berarti langsung weil ich lange fahre. Pung. Kalau tidak ada kata sudah. Tapi kalau ada kata sudah itu mengartikan bahwa tensesnya bukan lagi present, tapi perfect. Jadinya weil ich lange gefahren bin. Oke. Dan Ich hoffe, dass in äh, nächstes Jahr ich wandern gehen kann. Next year das. bisa hiking, bisa pergi hiking. Oke, wandernya sebagai apa di situ? Sebagai verben atau sebagai nomen? Hmm. Coba sekali Verben. lagi dibaca. Ich hoffe, dass in nächstes Jahr Ingat ich kalau wandern. setelah das, setelah while, setelah when harus ada apa dulu? Oh, harus ada itunya dulu. Apa? Apanya? Aku lupa sebutannya apa. Ada verben. Iya. Apa? Bukan, apa sih? Subjek. Ada subjek. Jadi Atau subjek jangan Das. ditaruh di belakang, ditaruh di depan setelah Iya. das, setelah while. Kenapa? Karena di situ yang akan menjelaskan sebenarnya kalimat kita ini maksudnya apa. Kalau misalkan langsung bilang das in nächstes Jahr, apa tadi wandern ich gehen kann. Nah, subjeknya kayak misalkan saya harus mendengar kalimatnya bahwa tahun depan bla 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 saya. Nah, kan artinya posisi saya itu harus ditaruh di setelah kata hubungnya supaya menjelaskan subjeknya itu siapa. Sekali lagi, Ich hoffe, dass ich dia wander dulu atau gehen dulu berarti ya? Nih, wandern, wandern. wan ich hoffe, dass ich wandere in nächstes Jahr gehen kann. Kayak gitu apa? Wandere gehen. Wanderian. Maksud saya tadi kan ditanya setelah yang harus duluan siapa wandern atau geyan. Yang harus duluan wandern. Tapi sebelum wandern harus ditaruh keterangan waktunya. Im Oh, nächsten Jahr. in nächstes Jahr wandere gehen kann. Oke, noch einmal. Ich hoffe, dass in nächstes Jahr Subjek. dass ich in nächstes Jahr wandere gehen kann. Ya. Dan untuk nächstes Jahr harusnya im nächsten In. Jahr. Ya. Karena waktu ya, Her. Ya. Dan kan tadi kalau kalimatnya Andrea in nextes Jahr ya kalau nggak salah. Iya. Nah, kalau kayak gini nggak bisa karena harus ada karena di sini ada preposisi in. Saya bilang kalau in itu harus hati-hati. Tidak mungkin dia akan tetap aturannya mengikuti yes apa das Jahr. Maka dia harus im nächstes Jahr. Im nächsten Jahr. Ya. Kalau tanpa im boleh pakai langsung nächstes Jahr. Ya. Dieses Jahr. Karena tidak ada in. Ya, karena ini tuh benar-benar berpengaruh untuk preposisi kalimatnya. Oke, di letzte. Sama kayak orang sebelumnya, Her. Ich bin froh when mein Esse. Kalau aku pakai Esse, Her, bukan pakai Kohe. Mhm. Esse lecker is. Oke, Lecker. mein Essen. Ya. Es. Oh. Itu boleh, kalau bikin kata-katanya yang ini tuh boleh pakai Esse apa harus Kohe sih, Her? Kan intinya sebenarnya kan masakan yang kita masak gitu kan. Oh, kalau masakan berarti harus kochen. Kalau Oh, makanan berarti Essen. oh, oke. Dan ke Ya, Her. beda. Oke, tadi siapa yang belum ya? Iher, Oke, beda. ich bin müde, while mein Freunde nicht gekommen hat. Gekommen itu verbennya apakah bersama dengan haben? Oh, angekommen ya? Bukan, benar gekommennya sudah benar. Maksud saya apakah dia pasangannya dengan haben? Oh, is. Ya, Yes. noch einmal. Ich bin müde, while
mein Freunde nicht gekommen ist. Ya, richtig. Ich hoffe, dass Lars zurückkommt. Oke, good. Ich bin froh, wenn ich einen Job bekomme. Atau Oke. bekommen. Bekommen atau bekommen? Bekommen ya? Ayo, coba dianalisis yang mana Oh, yang benar. ich bekomme. Ya, Ich benar. Kalau mau pakai bekommen, maka butuh modal verben. Bekommen kan. Oh, oke. Infinitif ya. Oke, sudah semua ya membacakan kalimatnya. So, jetzt die letzte Hausaufgaben. Sorry, die letzte Aufgabe in diesem Kapitel. Sprechen. Ya, so, sebentar. Saya kemarin siapkan, cuma saya lewati. Und Sie, wählen Sie vier Fragen, ya, und dann fragen Sie verschiedenen Personen. Sekarang teman-teman coba untuk interview, ya, interview teman nanti di grupnya, kemudian tanyakan, boleh 2 pertanyaan, 3 pertanyaan, terserah. Yang terpenting adalah yang ditanya harus menjawab dengan refleksif verben. Maksudnya gimana, Her? Karena pertanyaan menggunakan refleksif, jawaban juga harus refleksif. Contoh, mit wem triffst du dich auf, Heroni? Ich treffe mich. Nah, ich treffe mich, itu ya, itu sangat penting. Ya, ich treffe mich oft mit meiner Freundin. Nah, seperti itu. Ya, jadi coba untuk mengimplementasikan atau menggunakan teori yang sudah dipelajari. Ya, saya akan bagi di grup. Nanti saya akan cek sekaligus ke sana untuk masing-masing kelompok diusahakan auf Deutsch sprechen ya. Oke, eine Gruppe besteht aus 2 bis 3 Personen. Oke, bitte schön klicken, join.
Okay, wir warten auf die andere kurz. Her? Mhm. Oke. Ruhami. Oh, Nomor mau baca ya? Silakan. nomor coy. Oh, tadi disuruh apa sih? Bertanya dulu ya? Saya bilang tadi tunggu teman-temannya dulu masuk, nanti kita Oh, langsung. oke. Ya. Wir warten noch auf die andere kurz. Buat di Anda. Cepat sekali ya waktu ini berjalan. Udah 13.22. Tadi kita tuh sebenarnya Setengah dikasih dua. waktu berapa menit ya? Tadi sebenarnya 4 menit yang saya kasih. Tapi kayaknya lama ya. Iya, karena tadi saya ngunjungin itu masih masih bingung. Tadi ada yang Ijin bingung juga. membuat kalimatnya. Mhm. Bener, bingung tadi sama Mbak Andrea tuh. Pas Iya. masuk menjelang saya sedih, oh sudah ada gambaran. Oh iya. Oke. Jetzt probieren wir, ya. Eine Person fragt eine Person. Ya. So, kasih sampel satu-satu saja. Oke, wir versuchen von Gruppe 1. Bitte. Gruppe 1, Emilia, Ria, und Rini. Okay. Okay. Aduh, aku tadi tanya nomor 1. Ya, silahkan langsung saja, nggak usah Ya, disebut oke. nomornya. Rini trifft Ya. sich oft mit ihrem Mann. Die Oke. Frage, Mit Boleh, ihrem. boleh, Ihrem boleh Mann. gini nggak? Maksud saya itu die bertanya, Frage. Ya. nanti menjawab begitu. Oh, gitu. Oke. Oke, Ria. Oke. Mit wem? Monggo Du, kalau Tante du Maduan. fragst mir. Ya, du fragst mich. Du fragst mich. So oke. Mit wem triffst du dich oft? Ah, äh, ich, ich, tre, ich, tre, ich treffe mich, ich treffe mich oft mit meinem Mann. Gut. Oke, jetzt Rini frag. Wann langweilig du dich? Kalau subjeknya do, bagaimana konjugasinya? Maksudnya? Konjugasinya langweiligen tadi kan? Kalau subjeknya Langweilig, ya enggak. Wann langweilig. langweilig du dich? Ich Oke. frage Ria. Ya. Ich langweilig. Ke? Ich langweilige mich, wenn ich nichts zu tun habe. Good. Mhm. Ich frage Emilia. Wann freust du dich, Emilia? Ich freue mich, wenn ich mit meinen Freundinnen reisen. Oke. Hmm. When ich mit meinen Freundinnen reise. Kalau pakai mit. Kalau pakai baru reisen. Oke. Jetzt Emilia fragen. Ich frage Ria. Wann ärgerst du dich? Ich ärgere mich, wenn ich mit meinem Bruder streite. Good. Oke, jetzt Gruppe 2. Bitte. Gruppe 2, Felisa und Riris. Riris, mit wem triffst du dich oft? Riris? Masih mute tuh Riris. Ich treffe mich oft mit meiner Freundin. Mit wem streitest du dich manchmal? Manchmal. Mit wem streitest du dich manchmal? Mhm.
manchmal ich streite mich mit meinem Bruder. Oke, One Ergers cukup, cukup. Dudi. Sekarang Riris yang bertanya. Oh, berarti nomor 5, Riz. One Price Dudi. Ich freue mich jeden Tag. Wow. Oke. Cukup ya. Baik. Satu orang satu pertanyaan aja cukup, Riris. Ya. Sebagai sampel saja. Oke, Yet Nursam und Andrea. Oke. Nursam, mit wem streites du dich manchmal? Äh, ich, ich streite mich manchmal mit meiner Mitschüler. Oke. Nomor 6. Mhm. Tadi aku 5 sama 8 Nursam. Oh iya, Itu. ya. Zweite Frage. Nein, nur eins. Jetzt Oh, Nur fragt Andrea. oke. Dibalik. Nomor 5 dengan 8 ya. One price Judy. Ich freue mich, when ich yoga gehen. Kalau subjeknya Yoga, yoga Yogen atau yoga ya tadi? Jogging. Jogging. Yogen Jogging. geye. Jogging gehen. Ya, kalau dia pakai geyen berarti butuh modal verben. Ya, when ich, Yogen gehen kann. Kalau nggak Oh, pakai kan, when ich Yogen gehe. Oke, oke. Ich glaube, das ist genug für Sprechen. Jetzt schauen wir einen Kurzfilm. Bitte öffnen Sie Ihre Bücher. Das ist im Buch, ja. Und dann die letzte Seite. Seite 52. Wir besprechen zuerst die erste Aufgabe. Das ist 13a. Lesen Sie die Aufgabe, bitte, Felisa. Noch einmal, Herr. Lesen Sie bitte die Aufgabe 13a. 13a. Schlechte Laune. Sehen Sie das Bild an. Was machen die Wohngemeinschaftsbewohner? Okay, gut. Was machen die Wohngemeinschaftsbewohner? Apa yang, kalau menurut kalian dari gambar ini, was macht die Leute? Was machen die Leute hier? Gibt es Ide? Boleh gunakan imajinasi apa yang mereka lakukan. Wie findet ihr? Was machen die Bewohner hier? in cafe. Oke, ins Cafe. Was machen? So, Was? di kelas ya. Oke, oke. Ya, saya tanya, apa yang dilakukan? Bersih-bersih apa bahasa Jermannya, Her? Aufräumen. Aufräumen ins Oke, cafe. Aufräumen ins Cafe. Oke, das ist eine gute Idee. Nursam, tadi apa? Diskusi di dalam kelas mungkin. Aufräumen in der Klasse. Oke, vielleicht die andere? Atau di ini ya, di Wonong ya, di apa kayak apa tuh? Apartemen kali. Sebenarnya yang saya bilang tadi tidak ada yang salah. Silakan saja disampaikan apa opini dari teman-teman. Yang Oh, terpenting bebas saja. coba untuk gunakan bahasa Jerman langsung. Ich denke, nah, Denke, das, si, tadi apa Her yang bersih-bersih itu? Aufräumen. Aufräumen. Oke, das Sie Aufräumen. Oke, andere Idee? Small talk. Oke, small talk. Das ist auch eine gute Idee. Oke, ada ide lagi, Rini? Diskusieren
Ya, diskutieren. Ya. Diskutieren. Oke, Ich denke, Mhm. sie diskutieren. Oke, diskutieren vielleicht zusammen, ya. Zusammen. Oke, so das ist eure Meinung, ya. Itu opini. Sekarang kita coba cek apakah benar opini teman-teman. Jetzt bitte lesen Sie die Aufgabe B, Rini. Ah, wie bitte? Lesen Sie Aufgabe 13b. Oh, sehen Sie Szene 9. Warum haben Bea, Max, Luca und Anna schlechte Laune? Ergänzen Sie. Okay, jetzt die Aufgabe ist ergänzen. Ja, ergänzen Sie die Sie. Personen. So, hier gibt es Nummer 1 bis Nummer 5. Jetzt, ihr sollt dann von dem Film suchen, welche Person macht welche Aktivitäten. Okay? So, sehen wir jetzt den Film. Einen Moment. Bitte lesen Sie zuerst di set saya. Boleh dibaca-baca dulu set-nya. Supaya nanti bisa mencari jawabannya. Bisa di screenshot dulu biar. Ini di bukunya sebenarnya. Yang Kursbuch Website Inside Zwei und Funsik. Oke. Oke, sudah ya. Semuanya dilihat. Wir spielen jetzt den Film. Semoga sinyalnya baik ya. Bitte schön. Warum hast du eigentlich so schlechte Laune? Ich hatte heute eine Prüfung und die war total schwer. Das sagst du immer, wenn du Prüfungen hast. Und am Ende bekommst du meistens eine gute Note. Und außerdem habe ich gerade total wenig Geld. Wenn du Geld brauchst, dann such dir doch einen anderen Job. Ja, aber was für einen Job? Für Studenten gibt es doch genug Jobs. Verkäufer, Fahrer, Kellner. Ja, es ist nicht so einfach. Mal sehen. Was ist eigentlich mit euch los? Auch schlechte Laune? Ja, ich habe heute mein Handy verloren. Oh nein, wie ist das denn passiert? Ich habe keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ich bin mit dem Fahrrad nach Hause gefahren. Das Handy war in meiner Jackentasche und jetzt ist es weg. So ein Mist. Oh Mann, das ist ja blöd. Ich hatte heute auch einen schlimmen Tag. Warum denn? Ich hatte eine Diskussion mit meiner Chefin. Ich bin immer ein bisschen nervös, wenn ich einen Termin mit ihr habe. Ich habe ein paar Vorschläge gemacht, was wir verändern können. Aber immer, wenn wir diskutieren, habe ich das Gefühl, sie hört mir gar nicht richtig zu. Das nervt echt. Und mich nervt, dass ihr hier alle nichts macht und euch beschwert und nichts passiert. Hier ist so ein Chaos. Ihr räumt nie auf. Los, helft mir mal. Ach, Bea, dein Handy habe ich übrigens auch gefunden. Mein Handy, wo war das denn? Danke. Oh, cool. Okay, das war's. So, ich hoffe, dass ihr alle die Antwort gefunden habt. Oke, nomor 1. Welche Person? Nama-namanya siapa aja sih? Luka. Oke. Pokoknya yang cewek baju abu-abu, pokoknya yang pertama. Bea. Yang merah Max. Bea. Oke, yang merah siapa? Bea. Nah, Bea. Yang Terus yang ini? Ana. Ya, Ana. Good. Ini? Cowok doang namanya. Luka ya? Luka. Apa siapa? Oh, Luka. sama Max. Yang Iya, ini itu Max.
Ja? Okay. Könnt ihr bitte diese Antwort finden? Nummer 1, welche Person? Luca. Warte, Engels. 2, Ma. Max. Max. 3, Iya. Siapa tuh? Anna. Anna. Okay, 4, Bea. Bea. 5, Luca. Itu. when ich get. MM. Siapa tuh M? Max. Max, ya. Ya. Oke, so yang menarik tadi yang dibilang sama Ana. Ada yang paham nggak yang dibilang sama Ana apa? Yang tadi dibilang. Ada yang paham? Nggak ada yang mau bantu bersih. Iya, semua orang berkeluh kesah, semua orang menyampaikan kenapa mereka punya schlechte Laune. Apa istilahnya perasaan yang jelek, nggak enak perasaan. Tapi tidak ada yang aufräumen. Ya, cuma si Ana saja yang bergerak, semuanya sibuk dengan kesibukannya sendiri-sendiri. Oke. Sehen Sie die Szene noch einmal und jetzt beantworten Sie die Fragen. Ya. So, sekarang baca dulu pertanyaan-pertanyaan ini, nanti temukan jawabannya dari video. Ya, kalau teman-teman sudah punya jawabannya, silakan ditulis. Kita pastikan lagi untuk noch einmal sehen. Oke? 30 Sekunden für diese Frage zu lesen. Bitte. Dann spiele ich den Film. Oke, jetzt spielen wir den Film noch einmal. Ya, silakan dicari jawabannya dari masing-masing pertanyaan. Warum hast du eigentlich so schlechte Laune? Ich hatte heute eine Prüfung und die war total schwer. Das sagst du immer, wenn du Prüfungen hast. Und am Ende bekommst du meistens eine gute Note. Und außerdem habe ich gerade total wenig Geld. Wenn du Geld brauchst, dann such dir doch einen anderen Job. Ja, aber was für einen Job? Für Studenten gibt es doch genug Jobs. Verkäufer, Fahrer, Kellner. Ja, es ist nicht so einfach. Mal sehen. Was ist eigentlich mit euch los? Auch schlechte Laune? Ja, ich habe heute mein Handy verloren. Oh nein, wie ist das denn passiert? Ich habe keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ich bin mit dem Fahrrad nach Hause gefahren. Das Handy war in meiner Jackentasche und jetzt ist es weg. So ein Mist. Oh Mann, das ist ja blöd. Ich hatte heute auch einen schlimmen Tag. Warum denn? Ich hatte eine Diskussion mit meiner Chefin. Ich bin immer ein bisschen nervös, wenn ich einen Termin mit ihr habe. Ich habe ein paar Vorschläge gemacht, was wir verändern können. Aber immer, wenn wir diskutieren,
habe ich das Gefühl, sie hört mir gar nicht richtig zu. Das nervt echt. Und mich nervt, dass ihr hier alle nichts macht und euch beschwert und nichts passiert. Hier ist so ein Chaos. Ihr räumt nie auf. Los, helft mir mal. Ach, Bea, dein Handy habe ich übrigens auch gefunden. Mein Handy, wo war das denn? Danke. Oh, cool. Frage, jetzt die Frage 1. Was sagt Bea über Max Prüfung? Habt ihr die Antwort? Ada yang dapat jawabannya? Gute Note bekommen. Ya. Erkannt. Gute Note bekommen. Welche Tipp hat Luca für Max? Luca tipur Max einen Job für Fahrer oder Kellner. Einen Job suchen. Ja. Zum Beispiel Kellner, Verkäufer. Okay, oder Fahrer. Was denkt Bea? Wie hat sie ihr Handy verloren? Wie hat sie ihr Handy verloren? Sie hat Handy dan pokoknya pas naik sepeda atau hilang. Okay. Ja, auf Deutsch bitte. Wenn sie mit ich Mit dem Fahrrad mit dem Fahrrad fährt, ist das alles? ihr Handy atau hilang gitu, back. Okay. Ist ihr Handy weg? Weg itu hilang. Ja. Okay, das ist eine gute Antwort. 4. Warum ist Luca unzufrieden mit seinem Gespräch mit der Chefin? Nummer 4. Warum? Unzufrieden, das bedeutet bahasa Indonesianya tidak puas. Weil Mhm. Luca ein bisschen nervös. Oke, good. Verbennya apa? Ein bisschen is ya, nervous is. Good. Ah. Und dann warum ist Bea am Ende glücklich? Ah. Am Ende. Weil Anna the handy das ihr Handy gefunden ihr Handy hat. Ya. Good. Oke, so bagus sekali ya. Dankeschön. Jetzt ist die nächste. Alles wieder gut. Ah. Wenn Sie Szene 10, was machen Anna, Max und Bea oder was machen Sie nicht? Ya. Bilden Sie Sätze. Sekarang tugasnya mencari aktivitas yang dilakukan oleh masing-masing orang. Ya. Dan nanti kalau sudah tahu misalkan orang ini melakukan ini, coba dibuat kalimatnya. Oke? Saya coba sekarang nonton lagi. Szene 10. Okay, vielleicht ihr könnt auch dann diese Frage antworten. Wer sagt was? Ya, ini gampang, tinggal mencocokkan orangnya dari filmnya nanti. Ya, silakan.
Ach, eigentlich macht das ja Spaß, wenn wir zusammen aufräumen. Ja, stimmt. Es ist gar nicht schlimm. Dann können wir das ja in Zukunft einmal pro Woche alle zusammen machen. Gute Idee. Okay, das ist alles. Braucht noch einmal oder habt ihr schon die Antwort gefunden? Wie? Habt ihr schon alle Antwort? Ana? Anda? Oke, langsung menjawab. Oke, sebentar. Oke, zuerst. Welche Person is here? Anna. Oke, gut. Anna. Und dann die nächste. Eigentlich macht das ja Spaß, wenn wir zusammen aufräumen. Wer sagt das? Max yang baju biru. Ja, richtig, Max. Und Luka. gut. Oke, gut. Ada Luka. Terus Wah. Terus Bea. Bea. Oh, Ja, Bea. Oke. Und jetzt, welche Aufgabe macht die Personen? Zuerst Anna. Welche Aufgabe macht Anna? Apa yang kerjaan yang dilakukan oleh Anna yang mana? Was? Stoelen vom Tisch nemen. Stoelen vom Tisch nemen? Nein. Die Küche putzen. Den Tisch sauber machen. Zeitung aufräumen. Anna. Turn off the sofa legend. Oke. Sekali lagi nonton. Sekali lagi. Ya. Noch einmal. Pastikan lagi. Saya hapus dulu. Lihat yang dilakukan ya, masing-masing orang. Ach, eigentlich macht das ja Spaß, wenn wir zusammen aufräumen. Ja, stimmt. Es ist gar nicht schlimm. Dann können wir das ja in Zukunft einmal pro Woche alle zusammen machen. Gute Idee. Oke, so. Was macht Anna? Die Kissen Kissen auf der Sofa legen. Ya, di kissen itu bantal itu loh. Apa sih? Bantalnya Di sofa bantal. itu. Ya, good. Sebentar. Oke, tadi Ana di sini. Ini A. Ya, saya kasih tanda aja. Terus ini tadi siapa ya? Max. Max. Ini Luka. L. dan B ya. Oke, Ana macht dan die Kisse. Anna puts oder nein. Anna legt die Kisse auf das Sofa. Und dann Max, was macht Max? Die Bücher aufräumen. Auf? Aufräumen. Aufräumen. Was macht Max? Zeitung aufräumen. Ya, Max räumt die Zeitung auf. Ya, membersihkan koran-koran. Luka, was macht Luka? Mhm. Do Er nothing macht, kayaknya. ya, er macht keine. Ya, er macht keine Aktivität. So, makanya di sini ada kata nicht. Jadi ada juga yang tidak ngapa-ngapain. Und dann die letzte Bea, was macht Bea? Die Stühle vom Tisch nehmen. Ja, die Stühle vom Tisch nehmen. Und dann? Den Tisch sauber machen. Ya, den Tisch sauber machen. Ya, good. Jadi kalau misalkan mau membersihkan, teman-teman punya dua opsi. Bisa pakai aufräumen, bisa pakai sauber machen. Ya, itu artinya membersihkan. Oke, good. Die letzte Aufgabe. Die Nachricht. Sehen Sie schöne 11. Welche Nachricht bekommen die Freunde? Was machen Sie dann? Ja, so. Welche Nachricht bekommen die Freunde?
Pesan apa yang didapatkan oleh orang-orang? Ya. Was machen Sie dann? Apa yang dilakukan selanjutnya? Di sini 3 opsi, 3 pilihan. Ya. Nanti dilihat hari videonya. Ingat ada 2 tugas. Oh, Jan hat Geburtstag. Und er macht eine Party. Super, da gehen wir hin, oder? Ja, klar. Aber was schenken wir ihm? Ein Buch. Er liest gern, oder? Oder Fußballtickets. Er liebt Fußball. Stimmt. Oder ein cooles T-Shirt? Kommt, wir gehen los und wir kaufen etwas. Das war's. Okay. Was ist die Antwort? Hallo, Jan hat morgen Geburtstag. Was schenken wir ihm? Hat it in ide? Oke, und dann was ist die Idee? Apa pesannya tadi? Was möchten die anderen machen? Was möchten die anderen machen? Was machen Sie denn? Keine Antwort? Mhm. Kayak mau party ya? Ya, oke. Und dann? Football, idenya. Fußball. Ngapain sama fußball? Fußball essen, fußball machen atau apa? Fußball tiket. Apa? Fußball. Oke, noch einmal ya. Ingat, yang ditugaskan adalah cari yang apa ya kegiatan atau apa yang dilakukan oleh teman-teman ini selanjutnya. Setelah tadi dapat informasi kalau Yan itu ulang tahun. Oh, Jan hat Geburtstag. Und er macht eine Party. Super, da gehen wir hin, oder? Ja, klar. Aber was schenken wir ihm? Ein Buch. Er liest gern, oder? Oder Fußballtickets. Er liebt Fußball. Stimmt. Oder ein cooles T-Shirt? Kommt, wir gehen los und wir kaufen etwas. So, was macht er? Was macht alle Person? Ein cooles T-shirt apa itu? Ja, okay, ein cooles T-Shirt was? Kaufen Geschenk. Ja, okay, richtig, ja. Die Freunde kaufen ein Geschenk. Für? Jan. Ja, für Jan. Rian Geburtstag. Ja, für Jans Geburtstag. Gut. Okay, so. Ich glaube, das ist genug für den Film. Jetzt kita masih punya waktu nur 5 Minuten. Hier, die letzte Aufgabe schreiben. Ja. In 5 Minuten bitte schreiben Sie einen Text oder eine Geschichte mit dieser Grammatik. Saya sudah buat ada 7 gramatik. 5 Minuten. Silakan. Bebas temanya. Mau cerita tentang hobi, cerita tentang keluarga, das ist egal. Die wichtige ist, schreib bitte diese Grammatik. Herr, apa maksudnya nebensat satu kalimat, das satu kalimat bebas. Intinya adalah di dalam cerita teman-teman ada bagian-bagian grammar ini. Oke? 5 Minuten. Das ist die letzte Aufgabe. Semua grammar ini dalam satu cerita atau satu tema dari grammar ini diambil? Apa tadi pertanyaannya? Yang harus suruh buat kami kan sebuah cerita. Ceritanya apa dari semua gramatik ini dijadikan satu atau pilih salah satu aja? Semua gramatik dijadikan satu.
Saya kasih contoh ya. Atau nggak usah saya kasih contoh. Silakan dibuat. Noch 2 Minuten. Ich gebe extra Zeit. Wenn schon fertig, bitte schicken direkt zu mir. Ja, nicht in der Gruppe, ja, aber direkt zu mir in WhatsApp. Well, Entschuldigung, Herr. Ya, Lupa lagi itu. apanya? Oh, yang tadi yang harus dimasukkan ya. Ini. Riris orang Sunda ya, Riris? Iya, Herr. Oke, asal dari mana? Asal dari Majalengka. Oke, oke, oke. Majalengka itu Sukabumi, bukan?
Bukan. Oh, Perbatasan sama Jawa Tengah. Aso. Oke, oke. Felisa, wo wants do Felisa? In Medan? Ich wohne in Medan, Herr. Oke, Medan, welche Medan? Di Simalingkar, Herr. Oh, Simalingkar. Oke. Good. Herr Danke. pernah ke Medan, Herr? Saya tidak pernah ke Medan. Cuma saya pernah kuliah di sana di Universitas Negeri Medan, tapi online, pertukaran di sana. Punya teman-teman juga dari Medan. Felisa kuliah atau masih sekolah? Udah tamat, Herr. Oke. Kuliah di mana? Saya kuliah di Metodis, Herr. Metodis. Oh, oke, oke. Und Emilia, wo wohnst du Emilia? In Medan auch? Ya, Herr. In Medan. Oke. In In Sian. Siantar. Ya. Oke, Siantar. Tahu, Herr? Siantar is pematang Siantar ya. Ya, pematang Sian. Oke, oke. Ich habe auch einen Freund dort in Pematang Siantar. Saya punya teman juga di sana yang tinggal. Oke, das ist von ganzen Indonesien. Wo wohnst du, Herr? Ich wohne auf Lombok in Mataram, Lombok. Oh. Lombok. Saya di Mataram di Pulau Lombok, dekat Bali. Kalau Nur, wo wohnst du Nur? Ja, Herr. Wo wohnst du? Ich wohne in West Celebes in Weselebes. Majene. Oh, Sulawesi. Ya, Sulawesi, West Sula- Sulawesi. West Sulawesi. Oke, oke, oke. Sulawesi Barat. Ya. Oke, oke. Majene. Kampusnya di sana itu ini ya, UNM ya, Makassar ya? Atau Itu di Makassar. Kalau di sini yang itu Universitas Sulawesi Barat. oh, Tapi bukannya ada mirip. ya Universitas Majene Majene ya kalau nggak salah. Belum. Oh, Oh, belum. ini apa namanya? Stikes Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan apa ya? Bina Bangsa Majene. Ya? Oh, oke, oke, oke. Ya, ya, ya. Danke für die Information. Kalau Ria di Jakarta ya, Ria? Depok sih, cuma Depok pinggiran Jaksel. Oke, Depok, Depok. Deket UI lah. Ah, ya, ya, ya. Andrea juga di Jakarta. Mic-nya off, Andrea. Kabupaten Bogor, deket ke arah puncak sana. Tapi Oh, aku lahir dan gedenya di Tangerang. Ya. oke. Tapi sekarang di Kabupaten Bogor. Iya, betul. Kabupaten Bogor itu dekat nggak sama Cilengsi? Pernah Iya, dengar? dekat. 30 Oh, menit ke Cilengsi. oke, oke, oke. Ya, ya, ya. Oke, danke. Kalau Rini, Surabaya ya, kalau nggak salah. Sidoarjo. Nah, Gimana? saya Ya. Jakarta, Oh, Jakarta juga. Tapi asal Kalimantan. asal Kalimantan, Aberdukan siapa nih sprechen? Ya, Oh, kenapa bisa? kan Javanese present. Ich studiert in Jogja. Oke. Und mein Mann von Java, Jogja. Oke. Kom Bener aus ya, Pon ya? siapa? Pon Ya. Java ya. Kommt aus. Gara-gara apa itu? Oke. Und dann was studierst du? Nih, Ya. Ya, ya, ya hari ini. dia apa studiert ya. Kalau lampaunya apa ya? Ich habe bla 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 studiert. Oh, ich habe Chemie studiert. Oh, oke. Arbeitest du auch jetzt? Äh,
mit diesem Chemie-Studi? No, no. Nein. Nein, Oh, ich okay. Selbstständig Aha. und Büro Reisebüro. perjalanan, Reisbüro. Oh, oke. Nah, Pernah ada ini nggak? Pernah ada tamu dari Jerman nggak? eh, Belum. yang operasional adik saya Hmm. banyak tuh dia punya apa tuh teman keluarga dia tuh ada dari Jerman, adik iparnya, omnya Oke, zaman oke. dulu kan. Aber du hast ja Chemie studiert, aber Ya, jetzt Reisebüro. eh, ich ich auch studiert Marketing apa ya? Oke. Master. Oh, Master for Ambil Marketing. master marketing. Oh, berarti S1 dan S2-nya tidak linear berarti ya? Enggak, tapi Oh. waktu S1 itu saya kerja di Wella, Schwarzkopf, marketing juga. Konimax yang Hmm. habis dari Univ. Oke, oke, oke. Wow, menarik ya. Dari kimia. Cita-cita, cita-cita Ya. jadi penemu, tapi gagal. Sekarang mau Iya, iya. mencoba ke Jerman. Oke, berarti sekarang bakal rencana untuk ke Jerman S3. Enggak, saya suka dengan belajar bahasa, kebudayaan, kultur und Sprachen. Okay, aber hast du nur Deutsch gelernt oder vielleicht andere Sprache? Never nih. Oh, oke. Berarti baru ya. Berarti dari nol ya. Enggak, ini apa? Waktu mau anak saya kirim ke Jerman, saya Aha. ukur-ukur dulu tingkat kesulitan bahasanya berapa, baru saya Oh. iakan. Karena dia Oke, mau so ngebut. das heißt, dein Sohn jetzt in Deutschland Ya, komputer, 4 jaar studieren. studieren. Oke, für Bachelor. Ya, Wow, interessant. Wo studiert er? Duisburg. Oke, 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 interessant. Wow, ini istilahnya apa? Anaknya bisa memotivasi ibunya untuk belajar luar biasa. Kan, Pak, dia Oh, yang saya motivasi. Saya oh, buktikan saya bisa belajar bahasa Jerman, jadi dia harus bisa. Dia nggak mau. Dia maunya oh, bahasa Inggris. Jadi oke. dia sekarang, wah kalau kau tiap hari belajar, lewat deh aku katanya. Jadi dia beli buku juga. Oh, wow, iya, iya, iya. Saya bilang nanti saya kuliah di kampus kamu, jangan kaget ya. Takut dia. Wow, Mau keren pergi sih, dia. menarik. Soalnya ibu saya pun sudah tidak, maksudnya saya bisa bahasa Jerman. Saya pernah pingin ngajarin, tapi jawabannya gini, untuk apa saya belajar bahasa gitu? Oh, saya suka Hmm. memang. Ya, itu dah interestnya orang beda-beda. Hmm. Oke, when schon fertig, bitte schicken Sie zu mir direkt. Kalau sudah selesai, silakan kirim ke saya. Pirih. Syirik ya. Emang ya, kalau menurut saya di bahasa Jerman, kalau ditentukan poin yang harus ditulis, das ist schwierig. Ya, kita berusaha untuk memasuk-masukkan Nah, itu susah. Oke, vielleicht wenn es nicht alle Grammatik fertig ist, bitte kein Problem, schicken mir direkt. Ya, nggak apa-apa kalau misalkan nggak selesai semua gramatik. Yang penting sudah berusaha. Sekarang tolong kirim ke saya mau cek nanti. Di foto boleh, atau misalkan ya di screenshot juga boleh kalau ngerjain di note. Oke, danke Andrea. Kalau diketik juga nggak masalah. Her mau nulis apaan? Mikirin topiknya aja udah berapa menit sendiri. Oke, kein Problem ya. Ich habe ein Tablet einkaufen, weil mein Laptop gebrochen ist. Das ist viel leichter als ein Laptop. Ich liebe mein Laptop. Es ist einfacher. Oke. Oke, di andere bitte schicken. Kita cukupkan kelasnya. Tunggu, Her.